Tuchun tuzan lei atu caan thengte ah caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian nung a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah hong chuakmi khomi zumtu nu le pa u le nau vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan bulletin nih hramthok thlacampi Ngun Za Iang timi te zawn ah khan keimah nih thla ka van cam lai i Pi Ngun Za Iang te tu kha chawca thlacamnak ah khan a hong kal te lai. A dang tu kha cu amah ning te khan amah Pathian thangṭhat khawh kan i zuam te lai ti te kha zeihlan cem te ah chim ka van duh. Tuzing ah snow a tla, lam a nal, khua a sik, sihmanhsehlaw Pathian a daw i a mithmai a zoh i amah thangṭhat awkah a rak rami vialte zumtu fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm tuk ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. Minung hi kan zumhnak he kan kan zumhnak he kan biaknak he tharchuah lengmang a hau. Cucaah cun zarhkhat i Pathian nih damnak, lawmhnak a kan pek ko sisi ahcun an i thiang ni zarhpini hi amah Pathian biakinn ah amah thangṭhat dingah hong chuak ṭhan lengmang dingin kan van in sawm hna. Asiahcun kan pumh hruaitu dingah cathiang pakhat ka rel lai i thla ka cam ko lai i kha hnu paoh cu bulletin a sining te khan kan kal lai i chokholhnak zawntu dah khan kei ka hong dir te lai. Cathiang ka rel lai. Salm fung 20 le fung 7 caang ruknak. Cucaah ka velchum i a ummi ka ral cu ka tei hna lai. Lunglawmhnak au thawng he a biakinn chungah ka raithawinak cu ka pekchanh lai. Thla ka sa lai i Bawipa cu ka thangṭhat lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuah kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, a kan dawtu na si i a kan zohkhenhtu na si i lam ṭha kan hruaitu na si caah a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat ko seh. Nihin ah maw Bawipa, nangmah na mithmai kha kawl in nangmah thangṭhat pek awkah na hmai ah caan ṭha caan sunglawi caan duhnung zong na kan serpiak ṭhan ca zongah na min thiang thangṭhat ko seh. Nangmah cu sunparnak kan in pek i maw Bawipa lianngannak kan in pek khawhnak ding caah kan caan a hram thawk in a lai in a dongh tiang zong nangmah nih kan telpi ṭhan ko sih tiah na thlarau ṭhawnnak bawmhnak sawm buin Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asiahcun kan worship kan van sawm hna lai i a chang tete in caan hmang cio dingin Bawi Khrih min ka van sawm hna. Nan dam hna maw? Tuca cu a worship, praise and worship sa dingin kan dihlak in kan sawm hna. A dir khomi kha dir hna si law, dir kho lomi kha kan ṭhut bu tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Thiang. Zion ah a ruami lei le van i a co ciami remnak cu mi nih a kan tuah Eden thar ah kan suai. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung in zungzal kan sa lai ta ding ah. Israel hna innpa cung i tu thisen Pharaoh ralkap hna an pil dih rili ralkap lei ah kan sual mi luat kan si thisen thawng. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung i zungzal kan sa lai ka ding ah. Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak cu kan hmai ah kan suai. Sel-luatnak khi kan tung ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti he. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai bang ah. Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak aa tei i zaangfahnak cu kan hmai ah kan chuak. Sal luatnak hi kan tlung ve. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai pa ding. Hallelujah, thisen. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo, a zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti, zungzal kan sa lai pa ding ah. A donghnak bik ah ka himnak lungpi timi kha sa ṭhan hna lai. Zapi tein zapei bek pa hna sih. Lawm caan a um bang har caan um man seh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka ter caan zong ah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton. Nun zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lungdamnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um zah. Ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak chia le sunghnak tilet nih ka pawngkam ding dih hmanhseh, fek tein ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. pe man seh. Kei nih cun vawlei nu cipil vailam ta thi. Ka hmailei ah harnak tam man seh ka vailam i put. Ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin ka lam tluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh mai kan nawl lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam ding ti hmanhseh, zeitin ka ti lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in, nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin na um cun nitin in ka lam thluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak chia le sunghnak tilet nih ka pawngkam ning ti hmanhseh, fekte ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Fekte ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak a pek piak seh. Tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan serpiak caah a hmasa bik ah Pathian min thangṭha si ko seh. Tuzing ah worship siseh, media siseh, music siseh, kan nungak tlangval vialte si hna u, nan cungah kan i lawm taktak. Worship nan kan hruai tikah hin hla thim nan van kan thiam piak ah hin cun kan zapi te hin hla kan sak tikah hin kan a nuam taktak. Tuzing a fung thumnak te be te kha cu kan zoh hna ah khan nan ka nan ang kho lo ngai cio rua ti ro an ka ruah. Mahaka zawn be te kha cu kan van a khuk khak ngai le a ruah zia kan thiam ve ko timi kha zaangfak van nawl hna. A hmasa te ah tuzing caan ah kan Khrihfabu ah A kan pumhpi mi Saya Mangte zong nan kan pumhpi nan cungah kan i lawm. Cun a dang zong in hika hmun ah a kan pumhpi mi nan um si ahcun zaangfah tein van kan dirpiak ta u ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Se kan i lawm. Zapei beng piak hna hna seh. Saya Mang zong Kansas City ah Bible siang na kai ti thawng kan in theih tikah na cungah kan i lawm taktak. Pathian tu nih na duhnak in tlinter selaw lam ding lam ṭha he teinak na hmuh khawhnak hnga ding Pathian tu nih lam in hruai ko seh ti kha hika hmun te zong in van chim ta kan duh ko. Kan Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt nihin ni caan tiangah tluang tein kan kal. Pathian nih lamhruainak si. Tuzing zongah hi bantukin khuaruahhar vansannak lak zongah lunglawm tein hika hmun Pathian thangṭhat kho kan si hi zeitluk mi vanṭha dah kan si ti kha ruah tikah hin lawmh lo awk hi kan ṭha hrimhrim lo. Thawng ka thanh tikah khin a si khawh chung khin tawi khi kai zuam ve tawnnak khin thawngthanh hi kan thiam ve lo caah khin sau ngai kan van thanh tawn caah khin ruah zia kan thiam u. Atu zong hika chung i ai ṭialmi paoh kha cu ka thanh la lo. Cucaah cun hika hmun ah thawngthanh ding zong tam kan neih lo caah Khrihfabu hi lawmhnak bia kan chim dah ti lo hi cu thanh ding dang khi kan nei tuk lo. Hika hmun ah Pathian nih a kan dawt i caan ṭha kan hmang i caan a van a relrem lo caan zongah khin hika hmun ah caan zei aa tin ai relrem lo le tiah an van fial tik hna zongah olzaang tein nan van kan timhpiak tawn tak ah khin nan cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Zeicahtiah caan thiah he kan har bak. Caan kan thiah tawn ah hin caan hi kan thiah le caan hi kan pek hna le a lai ni khu ah ka hin caan hmang ding caan a van phak hna kan si kho la lo ti van chia kin cun a van har ngai tawn. Mi pakhat kan van fial hna ka si kho la lo nan van ti le bang ah khin cun a har ngai tawn. Cucaah cun a si khawh lo zongah an fialmi hna paoh nih kha olzaang tein timh khawh kha van i zuam te law timi zong kha zaangfah ka van in nawl hna. Hika chungah ai ṭialmi zong hi thanh lo kan um la kan ti tawn zong khin nolh lo awk hi a ṭha tawn lo. Mi cu zei thla si ti ahcun zahan zong thihnak kan tong. Hika hmun ah thihnak kan ton tik zongah Khrihfabu hna a re theimi hna hika hmun ah topinak kan sermi chung zongah lunglawm le thanuam tein topinak caan ṭha zong nan kan telpi khawh caah khin nan cungah kan i lawm tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Cun hika hmun zongah van neh ṭhan ta kan duh ko mi cu zei thla si ti ahcun hmaizarh thla ni 29 khi rinni khi EC meeting ding si caah Khrihfabu meeting a si caah khin EC meeting i a kai kho dingmi paoh hna nih khan cun rian le khai lak zongah khan nan kai khawhnak hnga ding kha zaangfah ka van in nawl ko hna timi te zong kha van in thanh chih ta hna kan duh. Cun hmaithla niruk zongah khin general meeting a um ding si hoi caah khin khi zongah khin general meeting hrimhrim ah khin cun Khrihfabu a simi paoh chungkhar khat ah a der bik ah innchungkhar pakhat hi cu kai hrimhrim ding timi tu khi rak i ruah chih cio law timi zong khi zaangfah ka van in nawl hna. General meeting ah khin kan kai le pumh dih bak in kan ot le panga ruk hong tlin khan cun nan kan zuh tak nan kan zuh tak le a tangmi kha pakua hra lengmang kan si tikah khin a donghnak i general nih a chahmi bia kan van ceih tikah a hnu hniang chuah tikah khin a lawimi hna nih khin nan theih lo caan zong khi um ve tikah khin ziah ti hin khua nan khan timi zong khi khual che ahcun um ve tawn. Cucaah cun general na kai ko si ahcun a dih tiang bak kho ma zuam na kai ding bak ahcun a dih tiang bak kha um a zuam ve u timi zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Zeicahtiah khi bantuk ah khin a donghnak ah khin phun le zai lo tein kan um khawhnak hnga cio kha rak i zuam hna sih timi zong kha zaangfah nawl ka van in duh hna. Tuzing caan zong hi cung he tang he caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzing caan zongah online in siseh kan Khrihfabu lamnai in siseh lamhla in siseh a kan pumhpitu online in nan cung zong kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Atu ka ṭum bak hin CCSO nih caan an van lak ve lai i anmah nih a ṭha a rem a ti ning te khan caan van hman ve lai. Tuzing caan ah a hung chuakmi dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Kai ko ne. Si tlawmpal te minute 10 caan kan man la ta lai. Caan a kan petu kan upa te nan cung lunglawmhnak tampi ngei ti kha van chim ta ka duh. Tawi ko tawi in caan man kan ran tim lai i kan nau le tanghra kan on piaktu siseh boih a kan lak piaktu mu tang tanghra on le boih lak hai dang degree kan lak piaktu minung pathum tanghra kan on piaktu kha minung 17 lo te certificate te pek kan duh hna i kha pek pek nak caan si lai i an min ka man au hna lai pakhat hnu pakhat na man lak hna lai ti kha zaangfah kan nawl hna. Kan nau le siangkai mi vialte i zuam chin lengmang u. Vawlei cungah a ṭha cemmi a zaang cemmi hmannak a tam cemmi cu fimnak a si. Khoika hmanh nan i phurh khawh peng la degree zakhat nan lak zong nan nan i phurh khawh peng la ti kha ca ka van duh hna. I zuam tu mang u. Tarha on ai bang mi cu thilrit nan cawi lai i rian rian nan ṭuan lai. Boih a lami cu bual bual phen le computer in phaisa hmuh lai. An hmuhmi zat zong kha ai dang la ti kha ca kan van duh hna. I tarha ong mi zong kha si khawh chungin hong kan pehpiak ulaw ti zong kha zaangfah ka man nawl hna. Tucu kan caan kan man cawh cang lai i pakhatnak bik ah kan lakpiaktu Van Dawt Rem si lai. Zapeh pek pek hna si lo. Zapi tein a pahnihnak ah Oh sorry sorry cikhat te lo laksawng kan pek tu kan kan pastor pakhat hong chuak ta seh law. Ka philh diam. Kanmah pahnih kan van si le sorry ka ngaithiam u. Minung hi ka ṭang du bawipa chim na chan le i palh phung si ti si le mu. Kha lak caan si lai Van Dawt Rem. A pahnihnak ah Hana Thluai Lian a kai a barat kholo cun a neih niam cem nih khan nan lak piak hna lai mu. Pakhat hnu pakhat in Hana Thluai Lian si lai. A num ko hi nu hong kai ko ne seh. Chungkhat um lomi kha neih amah um lomi kha neih niam cem nih nan van la lai ti kha ka man a sawm ta hna mu. A pathumnak ah Van Dam Uk. A palinak ah Tum Lian Sang. A panganak ah Lau, Laura Biak Nei Mawi. Paruknak Tial Zabor. A pasarihnak Ngun Sui Len. A pariatnak Van Ṭha Ceu. Van Van Ṭha Ceu kha okay. Kha si ko si ko man hong ko an dik ko kha. A pakuanak ah Cerchin Ṭial. Maw Cerchin Ṭial. Cerchin Ṭial kha um maw? Cerchin Ṭial. Um lo te naih niam mi nan um maw? A pahranak ah Esther Dawt Khun um maw? Em te. Hleikhatnak ah Bawi Thalian ready tein. Hleihnihnak Dina Lili. Hleinganak Teitu Bawi. Cun hleinganak ah Bawi Ram Thang. Van Dawt Ceu khong chuak rih rua lo. Hleiruknak ah Kipas Lallawm. Kipas. Hleisarihnak ah Ram Hmun Thang. Cun atu cu degree kan lakpiaktu minung pathum an si lai. Annih cu tanghra rak on lio ah kha bantuk kan rak pek cang hna i lunglawmhnak tlawmte kan peknak caan hna si lai. Van Bawi Zi, nungak Van Bawi Zi um maw? Amah neih niam bik minung. Cun Emily Van Pa dawt zong kha si ṭhiamṭhiam lai an unau in. Um di aw, chikkhat te hei. Cun Mang Lian Sang. Amah nih niam bia kho um. Mang Lian Thang, sorry, Mang Lian Thang. Mang te an timi come on. Kho thla na niam bik um mi. Ei kha tha tha tuk ai. Siseh. Kha a ka kan ka tang kan lawm tuk. Ka hong ri nang Kha cu pe peng peng kan zaten mu. Kha Emily le tlai tawn cem Emily le Van Bawi nih bawi a kan lak piak mu. Sia na kai chung tu bawi na lak mi hi arit arit marit lo ka man hal ta lai. Man chim hlek. Arit pah ko. A phur cu nai phur peng kho ko lo ma. Phur kho ko. Eh tha tha kai lom tuk. Fimnak cu a zaang taktak cu hmannak le a tam taktak cu vawlei cungah a ṭha cem cu fimnak bak si ko. Kan nih nan nu le nan pa pawl kan zoh hmanh cu thiam kan ti lo cu zeitluk hmanh thiam duh kan thiam kho ti lo kan kum upa cang. Cu kan nau le te kha siangkai i zuam u, i biatak u. Ni ne khat ahcun hi a kan hruaitu computer lawng te rian kho ding si u law phaisa kha a tom tom lut lai ni ne khat ahcun kan biakinn atu kum khat ah ting hra kan hmuh mi hi ting 20 ting ah kan kan hmu ko lai. Sinain warehouse na ṭuan si cun a zor lei kan panh lai ti kha fiang te ka chim ngam. Cucun zei kan ti hnga thazaang kan pek hna fimnak tluk ah a zaangmi le ṭhami le hmannak tammi um lo ti kha nan lung chung te chinchiah peng law siangkai i zuam ti kha a donghnak bik ah kan naute ca ka man duh hna tampi lunglawmhnak ka ngei. Kan zapi tein kan dir hna lai, a hla kan sa hna lai. Ni sarih chungah kan Pa him tein a kan zoh i a duhnak inn chungah thluachuahnak hal u sih. Ni sarih lak ṭha bik ni Zungzal dei hmelchunhnak ni, ni sarih lak ṭha bik ni, zungzal dei hmelchunhnak ni. Kan khamh sung bik mi ni, nangmah liannak kha kan kawl, na hmai ṭha kha kan hmuhsak. Kan ningzah sualnak kha ṭawl. Nihin lungdaihnak um seh, lungdaihnak ni ṭha a si. Nihin lungdaihnak um seh, lungdaihnak ni ṭha a si. Na min thiang ṭhat awk kan ra, naite na um hngalhter tuah. Na inn ah kan um lioah nangmah liannak hmuhter tuah. Zungzal kan si ṭhatnak kha mah zong ah hin tlawm kan pek. Zungzal kan si ṭhatnak kha mah zong ah hin tlawm kan pek. Jesuh Khrih lunglawmhnak bia mi ṭha nih sual nih an ngei. Velngeihnak kha karhter tuah, sifahnak vialte thianter. Hi bang ni zarh ul u sih, vancung ah kan kai hlan tiang. Hi bang ni zarh ul u sih, vancung ah kan kai hlan tiang. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu kan vice chairman siseh, sunglawi takin worship a kan hruaitu, kan mino nan zapi te thla kan hruaitu, ka hin kan Smith pa siseh, caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Hi te hi CCSO nih nan kan tuahpiakmi zong hi a sunglawi hringhran. Khrihfabu khat kan sinak te a hlei in a thawtnamnak a si i hi kan fa kan nau hna caah philh awk a ṭha lomi certificate nan tuahpiakmi hi a sunglawi tuk. CCS rianṭuannak zong hi Bawipa nih a hlei in thlaw in chuak ko hna seh ti te zong kha nolh ka van duh i kan Khrihfabu hi kum hra kuakap kan si nain a hlan ahcun high school awng kho lo, high school graduate hmanh kan rak neih lo lio ah tu chun ni ahcun minung 17 le degree lami minung pathum nih kan hmuh caah hin Pathian kan lawmh i kan ṭhangcho ko ti zong a lang i kan mino vialte congratulation kan in pek hna i hi pin lei zongah zuam chinnak nei u, thla kan in campi hna la ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. Pathian kan thangṭhatnak chawva pek dan kan pe lai i thawhlawm khol ding tete kha hmai a rak chuak u law thawhlawm kan khol lio ah nu Ngun Sui Len nih, Sui Zelen nih, sorry, amah nih solo kan sak piak lai i hika hin cathiang pakhat ka rel hnu ah kan chaw in Pathian thangṭhatnak kan nei lai. Cu hnu ah chaw thlacamtu nih amah nih a kan campiak te lai. Chaw khawl ding kan upa tete kha hmai a hung chuak ta u law solo sa ding zong. Cathiang ka rel lai. Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Atu cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak a si ko lai. Thluachuah petu Pathian sin thlacam kan dai thlang sual maw? Innchungkhar ah Khrih muisam a cuang maw? Rethei le vansan caan lawng ah a hlammi kan si sual maw? Chungkhar ah Khrih a bawi maw? Thlacam nun hi kan ngei maw? Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungduh biazai phai ci hi a si. Hohmanh sualnak ngei chi buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Khrih ah zumtu nu le pa thlacam nun hi kan ngei maw? Innchungkhar ah thlacam kan daithlang sual maw? Zei thil paoh tuah kan timh tikah Bawipa hnatlakpi kan herh. Zumtu hna kan raithawinak cu thlacam nun hi a si. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungduh biazai phai ci hi a si. Hohmanh sualnak ngei chi buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Innchungkhar ser usih. Innchungkhar ah Jesuh Bawi a si ahcun midang nih Bawi Khrih thei loin leiper dawtlan hman hna seh. Zumtu hna innchungkhar cu Bawipa kan thangṭhat khawh lai. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungtu biazai phai ci hi a si. Hohmanh sualnak ngei chih buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Thlacam cu a kan ngeitu Pathian sin siaherh lungtu biazai phai ci hi a si. Hohmanh sualnak ngei chih buin ka sin thla a cammi cu ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai a ti. Thla cam hna usih. Dawtnak in nifatin kan nunnak ah lam a kan hruai a kan zohkhenh zungzaltu ka Pathian Bawipa hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat ko seh. Na fale zarhkhat chung kan um kan kal kan ṭuan kan kawlnak cio nangmah nih na kan umpi damnak na kan pek cu lawng si loin nangmah thangṭhat dingah Bawipa kan rak rat tikah nangmah nih na kan pekmi chungin kan sian tawk cio kan rak put hi cu Bawipa nangmah nih kan cohlan piak ko. Petu vialte cung na thluachuahnak tlung ko seh. Lunglawmhnak chim buin a kan khamhtu Khrih Jesuh min pakhat lawng bochan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tu group song hi a cawn zong ka cawng manh lo. Nizan kha topi hong si tik ah hi ka hin voi hnih thum tal van den ta lo cu kan van den luk lak le tu hi zeima kan lawh te lai zong ka fiang lo le kan ti sual ah kan palh sual na um si cun Bawi Khrih min kan ngaithiam te ti kha zaangfah kan nawl hna. An mitthli tlaknak cu lawmhnak ah cang seh. Kan hawi dawt thlarau nunnak kanmah kut chungah a um lo tlau nak lam ah kan liamter maw? Bawipa lung a tling hnga maw? Daithlang in kan um sual maw? Kan ṭuan mi ah bia tak chuah kan herh. Kal in phuang u sih. Khrih khamnak cu mi vialte caah a si. Nunnak sui luchin dawh cu co ve hna seh. An mitthli tlaknak cu lawmhnak ah cang seh. Satan kut chungin Khrih nih a thisen in a kan cawk. Cu bang ramthar rian kan ṭuannak ah kan chaw le va pe u sih. Thlarau pakhat tal tong seh. Bawipa nih ramthar lak ah kan fial. Kal in phuang u sih. Khrih khamnak cu mi vialte caah a si. Nunnak sui luchin dawh cu co ve hna seh. An mitthli tlaknak cu lawmhnak ah cang seh. Ramthar rian kan ṭuannak ah mitthli he thlacam kan herh. Tukfar nih kan lungdongter hlah seh. Kan thinlung Bawipa aa hngal. Aa sunparnak ding ahcun tumcak kan Pathian aa phuang ko lai. Kal in phuang u sih. Khrih khamnak cu mi vialte caah a si. Nunnak sui luchin dawh cu co ve hna seh. An mitthli tlaknak cu lawmhnak ah cang seh. Hallelujah, Hallelujah, cungnung bikmi Bawipa kan Pathian, ka Pa na min thiang thangṭhatnak um ko seh. Dawtu Bawipa kan Pathian nu tu zing caan hna zongah hin ka Pa, na fale Bawipa nangmah damnak na kan pek i Bawipa na tlang thiang hna zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding in hi vial Bawipa minung Bawipa na tlang thiang a kan phanhter i nangmah thangṭhat awk ah Bawipa a rami vialte fanu fapa dihlak cungah Bawipa na thluachuahnak a thar tlung ko seh ti zaangfahnak kan nawl. Hallelujah cungnung bikmi Bawipa kan Pathian nung Bawipa tu lio caan khua caan a ṭha lo zawt le fahnak a tam kik na kik Bawipa a kih tuk lio caan a si tikah hrirai ṭhalo lak Bawipa tlong liangmi na fale hna hi ka pa nangmah na kan ven cahan Bawipa Bawipa kan Pathian damnak kan hmuh khawh a si ko. Atu a dam lomi hna zong Bawipa minung tampi an um hna. Nangmah le Bawipa dam lomi vialte hna zong na thiang thlarau Bawipa umpi hna. Fanu fapa ngakchia dam lomi vialte hna zong Bawipa nu le pa nan zohkhenhnak Bawipa na thlopbulnak ah Thiang Thlarau thianghlim bikmi ka Pa nangmah na umpi hna law caan rau lo te damnak tlamtlan hmu cio khawh nakhnga hi ka hmun in Bawipa an ca hrang thla kan campiak hna. Hallelujah cungnung bikmi ka Bawipa le ka Pathian nung calawng si loin Bawipa atu lio caan ah Bawipa ka Pathian Vawlei a si caah hin Bawipa kan Pathian hmun kip ka kip ah Bawipa kan um hna i kan vak kan vai hna i u le nau Bawipa sahlawh chungkhat Bawipa kaltakmi hna Bawipa hna sin hin kan kharu kan Khrihfabu ah Pu Bawipa Ngun Thawng Senior hna Bawipa ka Pathian a farnu hna a thih tak tikah Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi hna i Bawipa an ca hrang thla kan campiak hna. An ngaihchiatnak, an thilrit, an puan lukhuhnak Bawipa nangmah tu nih hin theihpiak hna law hnem hna law Bawipa an ngaihchiatnak, an mitthli tlaknak nih Bawipa an thinlung a khehkhua in mi hna le Bawipa an thinlung a surmi vialte hna ka Pathian nangmah tu nih Bawipa ṭhawnnak na pek ṭhan hna i Thihnak nih Bawipa a tei khawh lomi Pa Pathian ṭhawnnak pakhat cia an nunnak ah hin ka Pa a thar nai lang khawh i Bawipa thihnak a teitu Bawipa an si khawh cio nakhnga hika hmun thla kan campiak hna. Bawipa vawlei a si caah Bawipa thihnak a um. Bawipa cucu lakah Na zathiang chungah kan cawnpiakmi cu Bawipa thihnak zong vawlei ah a um lai i Bawipa cu lakah cun Bawipa thi ni a um lai hrin ni zong um lai ti cathiang kan kan bantukin ka pa thihnak vawlei kan tong ngaihchiatnak kan ton ko lio caan zongah Bawipa fanu fapa thluachuah rosung hna na kan pek ṭhan hna i Nina fanu fapa rosung hna Bawipa ka Pathian nung kan hmuh hna Bawipa ka Pathian nung kan min a va hmuh khawh hna lo zongah Bawipa sazung ah dam tein nau an nei timi thawng tete hna kan theih tik han ka pa kan lung ai lawm tuk hringhran ka pa na min thiang kan thangṭhat Bawipa ka Pathian nangmah tu na zohkhenh hna umpi hna law Bawipa nu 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 nih hnuk thlum an din hna le an zohkhenhnak tete hna ah hin ka pa na thiang thlarau in Bawipa umpi hna lam ṭha hruai hna law Bawipa an nufa tein damnak tlamtling an hmuh i Bawipa te Khrihfabu le na hmaika lunglawm tein ka pa an mui kan hmuh khawhnak hnga ding caah hika hmun an ca hrang thla kan campiak hna. Dawtu ka pa calawng si loin Bawipa pum lawng lo ummi kan fa kan nau le vialte hna zong nangmah nih umpi lam ṭha hruai hna law Bawipa nau an kennak le nau an pawinak ah nangmah na khawn diam khawnnak le Bawipa i rawk sualnak hna umnak hnga lo na thiang thlarau kut nem dom tlai hna law Bawipa tikcu le caan a phak te lunglawm te fanu mui fapa mui ka pa kan hmuh kan pom ṭhan khawh nakhnga Bawipa kan nau le nunnak vialte na kut thianghlim a thar kan chanh ṭhan. Dawtu ka pa calawng si lo tu chun ni caan ah hin ka pa na sinah hin kan lawm tuk hringhran zeicah kan ti ahcun Bawipa Laimi phun ah kan zohkhenh i kan vei le kan vahnak ah Bawipa ka Pathian fanu fapa fimthiamnak an cawnnak tete hna zongah Bawipa nangmah nih thluachuahnak na kan pek piak hna i Bawipa tanghra awngmi tete hna zong Bawipa nihin ni ah kan hmaika Bawipa lunglawmhnak roca tete hna Bawipa ka Pathian kan pa le hna nih Bawipa an pekmi hna kan hmuh tikah ka pa kan lawm tuk. Bawipa na thluachuah hi Bawipa kan rel ah ka pa lawmhnak biachim awk lawng te Bawipa si ko. A thiammi ka pa hi nuhmai lei zongah hi kan fanu le kan fapa le hna hi fimthiamnak an cawnnak nangmah tu nih lamhruai hna law Bawipa a karlak an pial tlaunak hnga lo nu le pa nih kan bochan ning hna zia hi Bawipa an hngalh khawh hna i ka pa ka Pathian nu le pa lung a lawmhtertu nangmah lung an lawmhtertu miphun a lianngantertu zong an si khawh nakhnga hika hmun te kei na fanu a tling lo bik an ca hrang thla ka campiak hna i Jesuh na min Bawipa thluachuahnak ka pek hna. Hallelujah thiami ka pa cu lawng si loin Bawipa nangmah bia ruangah na thawngṭha bia kar khawhnak hnga ding caah Bawipa zuat ram a Lai miphun na kan phaknak kan na kan phakternak chungah Kan fale tete hna zong Bible siangkaimi tete hna zong Bawipa an um. Hi Bible siangkaimi na thawngṭha bia a cawngmi hna le na cathiang a cawngmi tete hna zong nangmah nih Bawipa na kaipi hna na cawnpi hna i hi kan fale tete hna hi Bawipa kan Pathian nung hi vawleicung pumpi ah hin ka Pa na thawngṭha bia nung a karhter khotu zumhnak a thazaang a nei lomi hna le zumh awk tlak Pathian a si ti an hngal lomi hna sinah Bawipa ka Pathian nung zumh ṭhawnnak zong a pe khotu fanu fapa an si khawh nakhnga zong Bawipa hika hmun i kei na fanu an ca hrang thla ka campiak hna. Nangmah nih Bawipa ka Pathian nung theifang ṭan tla i Bawipa hmanrua hmantlak an si khawh nakhnga nangmah tu nih Bawipa umpi hna law bawm hna law tucun ka pa an timhtuahmi a dih dongh tiang tlamtling tein ka pa na bianung an cawn khawh nakhnga nangmah taksa damnak pe hna law an cawn an timhtuahnak thluachuahnak lam ṭha hruai ko hna ti zaangfahnak kan nawl. Hallelujah thiami ka Bawipa le ka Pathian calawng si loin ka pa kan Khrihfabu na kan dawt i Hi Khrihfabu a dirnak in Bawipa nihin ni tiangah Bawipa ka Pathian Khrihfabu a kan hruaitu kan nu le kan pa le vialte hna zong ka pa nangmah nih an rianṭuannak ah thluachuah na pek hna. Bawipa member hna zong rian a ṭuantu vialte hna zong thluachuahnak na kan pek hna i Bawipa hi Khrihfabu kan dirnak chungah Bawipa ka Pathian nung nangmah nih ka pa kanmah le kan rianṭuannak cio tete ah thluachuahnak he lam ṭha na kan hruai nihin ni ah hin ka pa biakinn ṭhapi zong na kan pek i hall ṭhapi zong na kan pek mi kan hmuh tikah hin ka pa na sinah hin Bawipa zarhtin te hin Bawipa ka phen lunglawmhnak bia kan chim i ka pa hi kan lunglawmhnak hi Bawipa ka Pathian nu a ra laimi caan tiang ai lawm pengmi kan si. Ka Pa, ka Pathian nung, hi kan e a kan thawkpiaktu le a kan ṭuanpiaktu vialte hna zong kan fa kan nau le tete hna nih hin ka Pa, an kan e hi Bawipa an zul i Bawipa hi Khrihfabu hi fek tein a dirmi Khrihfabu kan si zungzal khawh nakhnga ka Pa, nangmah hong kan dirpi ko sawh law Bawipa hi Khrihfabu ah a kan hruaitu kan nu le kan pa le vialte hna hi ka Pa nangmah nih anmah ṭhawnnak in Bawipa a dir kho ding an si lo caah Thiang Thlarau thianghlim bikmi ka Pa nangmah na ṭhawnnak pe hna law Bawipa hi Khrihfabu a kan hruainak ah hin ka Pa nangmah nih taksa damnak pe hna law lung ṭhawnnak pe hna law Bawipa tu cun lawmnak tlamtling he Bawipa hi Khrihfabu le member he a kan hruai i lunglawm te Bawipa ka Pathian na kum le khua a kan lehpi zungzal khawh nakhnga ding caah Bawipa hi ka mun rianṭuantu vialte hna le member dihlak a hme bik a lian bik tiang ka pa kan nunnak dih hna na kut thianghlim a than kan chiah ṭhan nangmah hna lam kan hruai cia ko ti zaangfahnak kan nawl. Hallelujah thiangmi ka Bawipa le ka Pathian nung calawng si lo ka pa hi Khrihfabu a Bawipa ka Pathian biakinn a kan hruaitu kan pastor te innchungkhur khan hna zong Bawipa kan Pathian taksa minung an si ca Bawipa caan ah cun taksa in Bawipa an dam lo le an ceihciar an Bawipa an ṭhawn lo caan zong um tawn ko lai. Hi vialte caan chung zong Thiang Thlarau thianghlim bikmi an nunnak na kut thianghlim a kan chan. Nangmah nih Bawipa taksa an damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna law Bawipa ka Pathian fanu le fapa le hna le Bawipa an nu le hna zong nih Bawipa ka Pathian nung rianṭuannak kan pastor hna zong hi ka pa ṭhawnnak a pe khotu thazaang Bawipa a bawm ṭhantu Bawipa dirkam khotu innchungkhur khar an si khawh nakhnga zong nangmah nih Bawipa ka Pathian nu nupi le fale vialte hna le Bawipa chungkhar vialte hna zong nangmah tu nih ṭhawnnak pe hna thanuamnak pe ko hna law Bawipa kan pastor pa hna zong ṭhawng ngai in Bawipa an dirhkamh khawh nakhnga ding caah Bawipa an chungkhur khan nunnak dihlak na kut thianghlim a thar kan chan. Hallelujah cungnung bikmi ka Bawipa le ka Pathian calawng si loin Bawipa kan nu le he na nu te nu farual ca zong hi ka hmun ten thla kan cam. Bawipa ka Pathian nangmah na dirkamh hna nihin ni caan tiangah ka Pa ka Pathian nung an ca hrang tuahpiak khawhmi kan nei hna lo. Nangmah na na kut cak in Bawipa na huhphenh hna na domhtlaih hna i an thinlung a ṭhawnnak na pek hna i ka Pa ka Pathian nung anmah sin hin thazaang lak awk tiangin Ka pa na kut cak an cung na lang ca ka pa kan a lawm tuk. A ra laimi caan zong Bawipa Thiang Thlarau thianghlim bikmi ka pa nangmah na umpi hna law Bawipa an nun a fale tete a kuṭit hna le lam a hruainak hna ah Bawipa duhpiakmi hna saduhthah piakmi hna le fimthiamnak cawn an cacawnnak te cio zongah ka pa ka Pathian an nu bia ngai i Bawipa te cu nangmah ṭihzahnak te hi Bawipa an nun caan an hman khawh i an pa kan nih a zul khomi chungkhar an si khawh nakhnga ding caah hika hmun an ca hrang thla ka campiak hna. Hallelujah thiangmi ka Bawipa ka Pathian nu calawng si loin ka pa hi Khrihfabu nih hin Bawipa kan Pathian nung na rian thiang kan ṭuannak mission rian kan ṭuannak kan ṭuan lai dingmi ah siseh Bawipa rian ṭuan dingmi Bawipa thong hnih le kum 20 kum hnih chungah Bawipa rian ṭuan ding timhtuahmi le Bawipa thinlung in an timhlamhnak vialte ka pa nangmah tu a theitu na si. Nangmah na ṭuan khawhnak thazaang thar pe hna law Bawipa ka Pathian mission rian zong ṭuan khomi kan si i kan Lairam ah Bawipa ka Pathian nung Kawlram chungah siseh hmunkip ka ke Bawipa nangmah thei loin Bawipa nunnak caan a hmangmi le zumawktlak Pathian a siang hngal lomi vialte hna sinah Bawipa na thawngṭha bianung hi Bawipa ka Pathian a chim khotu Khrihfabu kan si i Bawipa ka Pathian conmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca ka pa a kan bawmtu dang hong si ko ti zaangfahnak kan nawl. Hallelujah thiami ka Bawipa le ka Pathian tu cu ni caan ah Bawipa hi ka hmun ka pa. Oh hallelujah thiami ka pa kan Kawlram ca le kan Lairam ca zong thla ka cam. Bawipa kan miphun Bawipa kan kaltakmi hna kan u kan nau hna le kan ram ah buainak a tam tuk thawngpang chia lawngte Bawipa kan thei. Hi vialte hi ka pa kan tuah khawhmi thil um lo kan ram khil a thil kan ram khil thalai leh khawh nakhnga ding ca ka pa kan Lai mino nunnak thap le cawl a cangmi vialte hna si hna seh kan Lai pasal kan pa le vialte hna Bawipa an lur theihnak an cawl an cangnak vialte siseh ka pa nangmah na ṭhawnnak pe hna Bawipa ka Pathian no na vainam kap hnih har Bawipa na dirkam hna i Bawipa teitu nakin teitu kan si deuh tiin Bawipa na thawngṭha bia Bawipa na cathiang na kan cawnpiakmi Bawipa i tlaih in ka pa ralṭha ngai Bawipa kan ramkhel thal a lat khotu fanu fapa an si khawh nakhnga hika hmun Bawipa an ca thla kan campiak hna i taksan damnak pe hna law Bawipa lungthin ṭhawnnak pe hna law Bawipa nangmah a kan dirpi ko Bawipa ka Pathian nangmah na hmai ah kan sat ko ti zumh ngamnak te he ka pa kan ramkhel thal lennak ah Bawipa cawlcang khotu an si. Bawipa cu cawlcangnak Bawipa hi ka hmun i Bawipa ka Pathian nung fanu fapa le vialte hna zong Bawipa nitin te kan nun damnak nak kan kawl kan hawl lai nak ah zong ah chawlava kan hmuh kan theihmi tete zong in Bawipa kan ram ca Bawipa ṭhahnemmi kan si khawh cio nakhnga ka pa kan ram ca Bawipa lungrual ten rianṭuan khomi zong kan si khawh nakhnga ding ca Bawipa kei na fanu tling lo bik nih hika hmun ca thla ka cam. Dawtu Bawipa kan Pathian ka pa na min na fale hna hi ka pa zeitik caan hmanh a kan deuh lo tu Pathian na sinak ka pa na min na fale hna sinah hin ka pa a zungzal na van a lang lo cu nai langnak bochan Bawipa cawl a cang khomi kan si khawh nakhnga ding ca hi ka hmun thla ka cam. Hallelujah a thiam ka Bawipa le ka Pathian na ke tling lo mi kan Khrihfabu ca thlaza ka camnak le miphun le ram ca thla ka camnak le fanu fapa ca thla ka camnak ka au te Bawipa nangmah ka theih piak le thawchuahnak ka pek piak ko te zaangfahnak kan nawl. Hallelujah nungmi ka Bawipa ka Pathian atu kan caan kan pumnak chung Bawipa na thawng ṭhan nung hna in ka pa Bawipa ka Pathian nung thazaang ka pe ṭhan rih hna lai hi na fapa Bawipa ka Pathian nung salpa hna Bawipa nang na thom zungzal bantuk ka pa nangmah na dirkam ṭhan rih law Bawipa muraka leidang a chawkmi na bianung hna hi ka pa ka Pathian thluachuahnak na pek piak i hi ka mun fanu fapa rami vialte kan nunnak kan thazaang dernak Bawipa thazaang ṭhawnnak a kan petu thawngṭha bianung a can khawh nakhnga ka pa nangmah na bawm ko ti zaangfahnak kan nawl. Kan caan a tangmi vialte kan nunnak na kut thianghlim ah kan a chan. Kan Bawipa Jesuh min lawng bochan na sin lunglawm tein thla kan cam kan biak Bawipa kan Pathian. Amen. thlichia le tilet a tho an thin a phang. Rili cungah Jesuh cu an lawng daih in an sinah kal. Kan nunnak lawng thlichia tilet nih a den. Dinnak kan phak hlan thinphang dai loin Jesuh kan sinah um ko, harnak kan tonmi cungah a kan ven, a kan hruai zungzal ko. A dawtmi hna kan nun ah kan in khawh lomi harnak Bawipa nih a tei i lam a dong tiang a kan hruai zungzal. Rili cungah sangpalawng citin khualtlawngmi hna an tonmi harnak chungah Bawi Jesuh an sinah um cang. Dinnak hmun nuam cu an phan, an himnak cu Jesuh a si a si. Kan nunnak lawng thlichia tilet nih a den. Dinnak kan phak hlan thinphang dai loin Jesuh kan sinah um ko, harnak kan tonmi cungah a kan ven, a kan hruai zungzal ko. A dawtmi hna kan nun ah kan in khawh lomi harnak Bawipa nih a tei i lam a dong tiang a kan hruai zungzal. Vancung lei ah nunnak lawng citin khualtlawngmi hna harnak phun zakip hna nih a kan den i kan thin a phang. Sihmanhseh Bawi Jesuh nih a kan umpi lam a kan hruai, a hruai. Kan nunnak lawng thlichia tilet nih a den. Dinnak kan phak hlan thinphang dai loin Jesuh kan sinah um ko, harnak kan tonmi chungah a kan ven, a kan hruai zungzal ko. A dawtmi hna kan nun ah kan in khawh lomi harnak Bawipa nih a tei i lam a dong tiang a kan hruai zungzal. Vanmi aw bantukin kan theih ṭhanmi ECBYF hruaitu a remtu nan zapi te cungah kan i lawm ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. Kan caan hong kal cuahmah Pathian kan thangṭhat sunparnak kan pekmi hi nan i relh hrimhrim ve la lo tiah ka ruah. Nan i nuam ve hrimhrim la tiah ka ruah. Atu tiang kan kal Pathian i lam ṭha kan hruai, hlarem ṭha ṭha building in siseh, solo in siseh, chaw peknak in Bawipa thangṭhatmi fanu fapa vialte nan cungah kan i lawm. Lungthin thinkuai in thla kan campiaktu hika hin kan pi men cung zongah a hlei tein kan i lawm ti te kha a karlak a te ten ta ka van duh. Kan boring sual lai a karlak te ah ka zawn hin thawngpang pakhat te nika hin kan vice chairman nih van than cang ko nain hika hin Saya Mang le an nu kha va ka dir piak ṭhan tau zangfahnak ten tlawmpal tein ka van chim ta hna la van dir ta lo nan van hmu mi hna he Saya Mang se cun orlei he an nu se annih he Kawlram bak in Pathian biak Pathian biathiang cawng dingah a rak rami an si. he ti bantuk nan kan pumh khawh caah kan vice chairman a chim cang ko nain kan i lawm tuk. Pathian nih in umpi chin hna seh, lam hruai hna seh ti te kha chim ta ka van duh. Van dir rih ko law. Pahnihnak ah hi kan pi Ngun Ngun Therem i a fapa Aaron Khambawi Sang zaangfahnak te van kan dir piak ve. Aaron Khambawi Sang, here we go. Kha Aaron kha van dir ve ko. Ani he pi Ngun Therem i a fapa si. E Kawlram in hi tluk caan chia lakah, immigration kan ram caan chia lakah hi ti bantukin kan Khrihfabu ah amah hong phang ka hin Pi Ngun Therem te chungkhar zong Khrihfabu nih kan in lawmhpi hna. Tlangval cu za cia tlawmpal ah hika hin sianginn a kai lai. Pathian nih zohkhenh seh. Nan zapi te cungah kan i lawm. Kut voi khat tein van bek ta ṭhan ko sia thlaunak ah nan ṭhu kho cang. Kan i lawm tuk ti te kha nolh ta ṭhan ka van duh. E cun ka hin CCSO kan pale nih karlak te ah pum a dih bak ah hin mino upa vialte, CYO upa vialte tonnak kan nei ta hna la tiah meeting an in sawm hna. Khate kha chim ta ṭhan kan van duh. Atu cu thawngṭhan kan i hrawmnak si lai i kan pastor pa le Thiang Thlarau sawm buin zapei bengnak sawm seh. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha si ko seh. Tuzing sano a tla ngai, khua kik ngai ko nain minung tampi nan rak chuak kho le kan i lawm ti te kha van langhter ta ka duh. Hika khual in siseh, Kawlram lei in kan fapa ruah lo taktak in a ra kho te hnga maw tiah kan ruah cuahmah lio ah USA ah a rak phan kho i welcome to Columbus ti kha van langhter ta ṭhan ta ka duhmi si. Kan i lawm ti kha van nolh lengmang ko usih. Kan mino hna zong nizan ah topinak dih in ECBYF General Meeting an tuah i nazi pahra le cheu hlei khat hnu ah hla an van cawng i tuzing caan ah an dir kho te hnga maw tiah ka ruat nain hla kan hruaipiaktu cungah siseh hlaramtu nan dihlak cungah lunglawmhnak van langhter ṭhan ka duhmi si. Nan hlaremhmi zong ai dawh taktak, a ṭha taktak ti kha van chim ṭhan ta ka duhmi si. Hi tuzing caan ah hika kum thar a si rih i January thla kan dih rih lo, hmaizarh a tang rih i kum thar chung kan luh cuahmah a si caah kum thar message tuni ah ka van ken ṭhanmi cucu Hebrew dal 13nak hi tuni cu a dihlak in i ruah usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Hebrew dal 13nak hi i ruah hna usih tiah kan sawm hna. Hi dal 13nak hi a dihlak in kan rel ahcun a sau lai caah khan ka duhnak te lawng ka van rel ko lai. Dal 16nak te ka van rel lai. Sorry, relnak 16nak. Hebrew dal 13 relnak 16nak. Pakhat le pakhat i bawm le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Kan relmi Cathiang Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, vel na kan nei i kum 2000 le kum 22 hi January a zarh linak nangmah nih tuni tiang damnak he lam na kan hruai caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah na biakinn thiang ah minung tampi na kan phakter. Hi online in a kan zohmi siseh, a kan pumhpitu siseh, nangmah nih a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan law, cuticun hi kum thar chungah kar kan hlannak zongah zeihmanh chuihpahnak um lo tein le nangmah thluachuahnak kan don khawh nakhnga, ma Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak hi ma Bawipa thluachuahnak kan pekpiak ko tiin thla kan cam. Kei na salpa zong ma Bawipa hi na tlang thiang ah ka dir ṭhan cang. Ma Bawipa chim khawhmi rel khawhmi ka nei lai lo sihmanhsehlaw nangmah nih na thiang thlarau thiang ka thuamh ṭhan in hi. Hi Hebru 13 kan chim tikah ma Bawipa nangmah sunpar le ngannak a langh khawh i mi zapi nih kan i fian khawhnak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. I tuzan lei caan ah Hebru cakuat hi Paul lai epistle ah ai telmi a si ve i a ṭialtu hi a cauk nih hin a langhter lo nain hihi ca hi Paul nih a ṭialmi si ko lai tiah micheu nih cun an ruah i a ṭialtu Paul a si ko tiah a timi zong an um. Asinain hika ah Hebru cakuat ah hin kan zoh tikah Paul lai epistle paohpaoh kan zoh tikah Paul nih a bia hram a thawknak cu Paul the servant of Jesus Christ tiah a ti i Paul keimah Pathian sal tiah a thawk tawn nain hi hi micheu nih cun Hebru ca a thawk tikah hin a hlan ah cun Pathian kan pupa tiah a thawk tikah hihi cu Paul caṭial ning a si deuh lo. Cucaah cun Paul a si lo kho men tiah a timi zong an um i sihmanhsehlaw hi Hebru cakuat chung kan zoh tikah hin tuanbia bantuk Israel miphun tuanbia bantuk kan caah thil ṭha lawng te a ṭial caah hin zumhnak kong te hna ṭial hika ah Khrih cu kan Pathian phuannak tling a si ko ti kha dal khatnak in a ṭial i cu ve bantukin dal khat in dal hnihnak tiang a ṭialmi cu Khrih cu vancungmi hna nakin a lianngan deuh a ngan deuhmi ti kha a langhter ṭhan i cu lawng si loin dal thumnak ah Khrih cu Moses le Joshua nakin a ngan deuh a lian deuh ti kha a langhter ṭhan. Cun Khrih cu tlangbawi ngan a si ti kha hika hin dal linak nih a langhter ṭhan i cu lawng si loin hika dal 11nak kan zoh tikah cun zumhnak lei i kan pa a simi Baibal ca chung i Biakam Hlun i zumhnak tling bochanmi hna kong hi a langhter ṭhan i cucaah cun nang le kei zumtu kan si ko nain hi zumhnak hi biapi taktak ah a chiami kan zumhnak in nung hna seh ti hi a kan duhmi Baibal ca a si. Cu ve bantuk ah donghnak ah tunai i kan hmuhmi Baibal ca kan relmi ah khan zeidah a si ti ahcun tuchun i tlangtar bantuk i chim ka duhmi cu Pathian lung a tongmi zumtu ti hi tlangtar ka duh. Hi tukum kum thong hnih le kum 20 le kum hnih kar kan hlannak ah atu hi January thla a dih rih lo i cu ahcun Pathian lung a tongmi zumtu kan si khawhnak ding hi tuchun ah tlangtar bantukin van langhter ka duhmi si. I nang le kei nih Pathian lung a tongmi Khrihfa kan si, zumtu kan si ko nain cu hlan kar kan hlannak ah hin Pathian lung kan tong hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Pathian lung kan ton khawhnak dingah hi a ra lai dingmi kum chungah nang le kei nih Pathian lung a tontertu, Pathian a nuamhtertu, Pathian nih cohlan awk tlak minung kan si ding hi zumtu kan si le Khrihfabu kan si hi a herh taktakmi a si. Cucaah cun tuchun caan ah hi Pathian lung a tongmi zumtu timi tlangtar in van langhter ka duhmi si. Cucaah cun tuni ah nang le kei nih hi Pathian lung a tongmi kan rak si maw? Siloah hi kum thar chungah hin Pathian lungtong tein khua kan sak hi a herh taktak. Cu Pathian lungtong i khua kan sak lo sual a si ahcun nang le kei nih kan nunnak ah rawhralnak kan phan kho. Nang le kei thluachuahnak hmu loin kan um kho. Harsatnak kan tong kho i cu harsatnak vialte sunghbaunak vialte chungin cun nang le kei nih hi Pathian lung kan ton a si ahcun cucu kan raithawinak lian bik si seh law Pathian a lawmhtertu, Pathian lung a tongtu kan si khawhnak dingah tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. A pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun hi relnak pakhatnak in pathum pali tiang kan zoh a si ahcun zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Khrih chungah unau a simi nang le kei Khrih ah unau kan si. Kan nu hrin kan pa hrin in cun phun khat zong kan si lo men lai, khua khat zong kan si lo men lai nain Khrih ah pum khat kan si, Khrih ah unau kan si. Cucaah cun Khrih ah unau nan si bantuk tein pakhat le pakhat i daw u tiah kan Cathiang nih a kan cawnpiak. A luancia kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah nang le kei kan i daw ve maw? Kan kaan cun kan chim lai lo nain, kan kaan cun kan langhter lai lo nain, kan tuahsernak kan langhter lai lo nain, kan thinlung in ai dawmi kan si maw ti kha tuni ah van langhter ka duh. Kan i daw hna maw kan Khrihfabu ah? Dawtnak a leng maw ti hi tuchun ah van langhter ka duh. Cucu pakhat le pakhat i daw u. Cun khualtlung kha daw hna u law khualtlung a dawmi cu an hngalh loin vancungmi nih khan a tlun tawn hna. Tuchun caan ah kan Khrihfabu in khualtlung kan nei. Innchungkhar ah khualtlung kan nei tawn lai. Mipem sabah kan nei tawn lai. Cucu Pathian lungtonnak dingah hin pakhat le pakhat i daw u law nan khualtlung kha daw hna u ti si. Tuchun caan ah nang le kei khualtlung a daw ve mi kan si maw? Hi a ra lai ding mi kum thar ah hin khualtlung a nei kho na si. Kan Khrihfabu ah khualtlung a nei kho kan si. Gospel team a phunphun in a nei kho kan si. Kha tikah nang le kei kan Cathiang nih Pathian nih a kan sawmmi cu a kan fialmi cu zeidah a si ti ahcun kha nan khualtlung kha daw hna u, nan unau a simi kha pakhat le pakhat i daw u, cucu Pathian lungton a si ti. Hi tuchun caan ah kan phak rih lomi ah hin kan ton te dingmi ah hin nang le kei nih kan lungput kha pakhat le pakhat Khrih ah unau kan si bantukin hi kanmah kan i dawt bantuk te hin kan unau a simi kha dawt khawh kha Pathian nih a kan fialmi a si. Cucu kan Bible ca nih a kan sawmmi a si i a kan fialmi zong a si. A ra lai dingmi caan ah nang le kei hi i dawt hi Pathian nih a kan fialmi si. Kan phan rih lai lo, a luancia caan cu a luancia si i kan vai dawt lo zongah, kan i huat zongah atu a thar hrimhrim in Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Khrih chungah unau nan si bantukin pakhat le pakhat i daw. Nan khualtlung zong kha daw hna u law khualtlung a dawmi cu Pathian vancungmi nan hngalh lo kar in an tlun hna lai a ti. I Cathiang chungah kan hmuhmi Abraham sinah vancungmi Pathian vancungmi a rak tlung i Lot he an um lio caan ah Sodom le Gomorrah a rawh lai i Pathian vancungmi Abraham te sinah Lot te sinah a rak tlungmi kha mi sasawh ah an rel hna i asinain Sodom le Gomorrah cu an sual tuk caah zeidah an tuah ti ahcun nupa sualnak hna mitlung khualtlung zong mileng zong kha zei ah an rel lo i Pathian vancungmi hna an pawng i an khual a simi hna hmanh kha zeitindah an ti hna ti ahcun an kal hnawh hna i khah nan khual kha rak chuah hna u law nupa sualnak kan tuahpi hna lai ti tiangin a timi an si. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun tuchun caan ah hin hi kum thar chungah hin nang le kei nih kan Khrihfabu ah siseh pumpak ah siseh innchungkhar cio ah hin khualtlung mileng kan nei te lai. Hi ah hin Khrih chungah unau kan si bantuk te hin pakhat le pakhat kan i dawt i kan i zawnruah i cucu kan i zohkhenh hi Pathian nih a kan duhmi si. Cucu kan dawt hna, kan i dawt i cu kan i dawt a si ahcun Pathian vancungmi nih kan Khrihfabu ah kan hngalh lo kar tein a kan tlun ve lai. Kan innchungkhar ah kan tlun ve lai i cucu Pathian lungton a si. Cu ve bantukin zumtu kan sinak ah hin Pathian lung kan ton a si ahcun Pathian vancungmi kha nang le kei kan i hngalh lo karlak te ah hin Pathian nih thlaw kan chuah lai. Cucu philh hrimhrim hna hlah usih. Tukum kar kan hlan dingmi ah hin kan phak rih lomi ah hin kan ton te dingmi ah hin i ralring hna usih law Khrih ah unau kan si ti hi nang le kei nih philh hna hlah usih. Cu ve bantukin pakhat le pakhat hi kanmah kan i dawt bantuk te hin i daw hna usih law cucu Pathian lung a tongmi zumtu kan sinak a langhternak si. Cucaah cun Pathian nih a vancungmi kan i hngalh lo kar in a kan tlun ve lai ti kha a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. A pahnihnak ah zeidah langhter ṭhan ka duhmi si ti ahcun hika ah dal nganak ah kan hmuhmi cu tangka hi duh tuk hlah u. Nan ngeihmi ah khan nan lung awi ko u. Zeicahtiah Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw bal fawn hna lai lo tiah a ti. Tuchun ah nang le kei Cathiang nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lung awi ko u tiah kan ti. Hika ah phaisa kan rak piah i phaisa kan duh viar. Upa cu chim lo ngakchia hmanh nih an duh. Kan duh dih. Duh hlah u ti cu a har ngaingai sihmanhsehlaw Pathian bia si. Chim duhmi cu nan hakkau hlah seh ti kha si. Atu nan ngeihmi te ah hin nan lungawi ko u ti si. Kan lungawi maw awi lo ti kha tuchun ah van i check hna u sih. Hi kum thar chungah hin nang le kei tangka hi kan duh ngaingai i nang le kei nih hihi kan hakkauh ngaingai i kan kawl cuahmah a si ahcun cucu Pathian lungton a si hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Kan caan hi caan chia ngaingai a si tak i atu ah hin kan hmuhmi, kan neihmi, kan kawlmi hi atu ah hin ei khim bar khim in kan hmuh tak ko Pathian dawtnak thawngin. Ai za lomi cu kan um lem lai ka zum lo. Damte kan ummi rian kan ṭuan khawh ko ahcun kan i za ngai ko rua tiah ka ruah. Asinain a hleihluat deuh in hakkauh deuh in kan um sual lai ti hi phan a um taktak. Cucaah cun dal nganak ah tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lung awi ko u tiah a kan ti. Lungawi lawng si loin Pathian nih a kan kamhmi cu van rel ṭhan ah zeidah a si ti ahcun Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw bal fawn hna lai lo a ti. Hallelujah. Kan biakmi kan Pathian nih a kan kamhmi cu zeidah a si ti ahcun nang le kei kha na hakkau tuk hlah seh. Tangka kha duh tuk hlah law kan pekmi te kha nai za ko kha na lungawi ko ti kha si. Tuchun caan ah kannih minung hna cu zakhat kan hmuh ahcun zahnih hmuh kan duh. Zahnih kan hmuh ahcun zali hmuh kan duh i cuti thinlung a neimi minung kan si. Kan thinlung hi a Pathian nih a theih dih cikcek i cucaah cun Cathiang ah hihi a kan cawnpiakmi si. Kan Khrihfabu ningpin siseh, pumpak in siseh, hi a ra lai dingmi kum ah hin nang le kei nih kan hakkau hrimhrim hlah sehlaw kan lungte hi awi ko seh ti kha van langhter ka duh. Cucu ee Bawipa na ka pekmi ah hin kai lawm tuk ti kha nang le kei nih kan chim thiam hi Pathian lungton a si. I paisa cu kan duh dih. Timote ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun Phaisa hmuh hi sualnak hrampi a si a ti. Phaisa duh tuk hi sualnak hrampi a si tiah a ti. I cucaah cun tuni ah nang le kei nih kan i zat ngaingai komi phaisa duh tuk cu sualnak hrampi a si. Money is the root of evil tiah a ti. Cu evil te cu kan thinlung chung te ah ai sem a si ahcun atu i hakkauh kha kan chim duhmi si, duh tuk kha kan chim duhmi si. Cute cu a ṭhang lai i a ṭhan taktak tikah cun zeidah kan nunnak ah a um kho ti ahcun duh chin lengmang, duh chin lengmang kha kan nunnak ah hin a um khomi si. A hramte the root of evil tiah a ti caah sualnak ai thoknak te si caah tuchun caan ah hi kar kan hlan dingmi ah hin nang le kei nih Pathian thluachuahnak te hi i lawmhpi ko hna usih le i awipi ko hna usih law cu kan i awipi mi kan i lawmhpi mi cu aw hi ah hin Pathian nih a kan kaltak bal lai lo i a ka hlaw fawn lai lo ti kha tuchun caan ah kan thinlung chungah i chiah hna usih. Cu kan i chiah lo i kawl duhnak, kawl duhnak thinlung kan neih chin lengmang a si ahcun the root of evil a hram thoktu, sual hram thoktu a si. Sual hram thok a si tik a karh tikah cun nang le kei kan nunnak ah zeidah a si lai ti ahcun Satan nih a kan hruai lai i kan nunnak zei a lawh lai kha kan hngal ko lo. Cucu Pathian lungton si loin Satan lungton tu a si ti kha hika ah van langhter ka duhmi si. Kan nunnak ah hin Pathian nih a kan kamhmi cu kan hlaw bal hna lai lo i kan kaltak bal hna lai lo ti hi a kan kamhmi cu a si. Nan sining te ah khan nan lungawi ko u. Atu kan nih Laimi cu kan ram a ṭha lo i Malaysia ah kan zaam i Malaysia le Guam in kan zaam i India ah kan zaam i atu IOM UNHCR bawmhnak in American kan phan i Kan phakka si i atu hi kum kua, kum hra, kum 20 chung kan luh lio te si. Pathian dawtnak thawngin kan rian zong a ṭha ngai ko, kan si can ning zong a ṭha ngai ko. Malaysia ahcun kan sining kha ruahchannak kan rak neih caah kan harsat ko zongah ram thumnak kan phan te lai timi hi ruahchannak kan nei i cu ruahchannak kan neihmi nih cun fakpi in a kan mongh i ram thumnak cu kan phan taktak hna i atu ah hin nang le kei nih refugee soknak um ṭhan sehlaw a kal ding dirhmun kan si. Kan sining ah hin kan lungawi hrim rua lo tiah ka ruah. Cucaah cun tuni ah nang le kei nan sining te ah khan nan lungawi ko u, i lawm ko u ti kha hika Hebru cakuat nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lung awi ko u tiah Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah cun nang le kei nih atu kan dirhmun te ah kan tuah khawhmi cu a ṭha asinain Pathian duh lo ning in hakkauh deuh vak i phaisa kawl duhnak thinlung hi fak tuk i kan thinlung hna kan chiah si ahcun cucu Pathian lungton si loin Satan lungton tu kan si sual lai ti hi phan a um i cucaah cun tuni ah nang le kei zumtu kan dihlak Pathian lungtongmi zumtu kan si khawhnak hnga ding caah cun kan neihmi kan sining te ah hin lung awi ko hna usih ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. A pathumnak ah van langhter ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun hika ah relnak pariat pakua kan rel tikah Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko tiah a ti. Kan biakmi kan Pathian hi nizan nikum tukum le a ra lai dingmi kum tiang hi ai thleng bal lomi Pathian si. Never change tiah a ti i Jesuh Khrih cu Alpha le Omega a si ko. A hramthawk le a donghnak a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak i atu i kan biakmi nangmah le keimah nih kan thangṭhatmi hi tuchun i kan thangṭhatmi hi a luancia Jesuh Khrih a chuah hlan Abraham a um lio i Isak i a rak biakmi Jakob i a rak biakmi Pathian a nungmi Pathian kha tuchun ah hin kan biak ve i hi kum thong hnih le kum 20 le kum hnih zong ah hin kan biak ṭhiamṭhiam lai i hi kan hmuh rih lomi kum zong ah hin kan biak ṭhiamṭhiam lai i kan biakmi kan Pathian hi ai thleng lomi Pathian a si. Kan zumhnak kha hnget seh ti kha hika a langhtermi si. Kan biakmi kan Pathian hi zeitik hmanh ah ai thleng lo. Thluachuah pe khotu, van le vawlei a sertu Pathian a si ti kha hika hin a langhtermi si. Cucaah cun tuni ah nang le kei kan biakmi maw i palh sual lai u ci. Ai thleng lomi Pathian dakaw kan biak i kan van fim kan van thiam deuh in cun kan biakmi hna hi i thlen sual kan olte i palh sual kan olte cucu tuchun ah hin van langhter ka duhmi si. Kan Laimi ah an ti tawnmi cu zeidah a si ti ahcun nupi ṭhit i palh a si ahcun nun chung tiah an ti. Lothlawh sual i palh ahcun kum khat an ti. Asinain biaknak i palh sual ahcun zungzal hilkalnak a si. Cucaah cun tuni tu caan i nang le kei nih kan biakmi Pathian a luancia kum thong hnih le kum 20 le kum khat i kan biakmi cu hlan i kan biakmi le tu kum i kan biak lai dingmi Pathian a ra lai dingmi kum kan thih hlan lo i kan biak dingmi Pathian hi van le vawlei a sertu a nungmi Pathian a kan khamh khotu Pathian kha a si. Cucu nang le kei nih kan i palh sual lo ding hi kan herh taktak. Atu nai kan chim bantukin USA cu zei ram dah a si ti ahcun opportunity ram a si. Opportunity kan ti tikah cun zeidah a si ti ahcun hika i kan um chungah cun na tuah khawhmi paoh nangmah nih na khi ability na neihmi na qualify mi paoh na tuah khawhmi paoh kha opportunity na nei i siangkai na duh ahcun siang na kai na kai kho. Na tuahmi paoh ah na tuah khawh. Freeland a si caah hika i na ṭhutdirnak hmun hi hmailei na kalnak dingah hmailei kar kan hlannak dingah hin i palh sual lonak dingah Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in a nungmi Pathian ai thleng lomi Pathian si kha tuchun caan ah hin a thar in thei ṭhan hna usih. Thaizing ah phaisa kan van kawl deuh kan hmuh deuh in cun kan thinlung ai dang kho kan biakmi ai dang kho kan zumhmi hi ai dang kho men zei ruangah kan tonmi nih nang le kei kan biaknak hi a kan thlen khawh ka chim pah lengmang cucu zeidah a si ti ahcun kanmah Laimi Dr. Vung Son kan theih i a kan kaltak cang a thi cang kan theih ning ah anih hi a thi ah zeiindah a thih tiah kan theihmi cu atheist in a thi tiah kan theih. A hmaan ciah le hmaan ciah lo cu kan thei lo nain hika a theimi cu nan um lai a hmumi ai kommi zong nan um kho men. Ani kha atu Tidim a historian a si ve i atu i Tidim history khi biatak tein a leh lai i hika Western ah PhD a ngah i tuan ah cun nangmah le keimah bantuk tein a nungmi Pathian kha a bia ko rua ti a kan ruah thuk deuh in a biak le biak lo a zumh le zumh lo cu kan thei lo a puan pala lawng kan theihmi si. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun a nunnak a liam tikah hin Pathian a va um hme maw tiah tiin a thi tiah kan thei i ka chim duhmi cu hika kar kan hlang lai i thaizing kiptu kan theih lomi ah nang le kei kan cawng lai i kar kan hlang lai i kan hmuh kan tonmi in khan kan zumhnak hi a pial khomi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi nizan, tuchun, thaizing ai thleng bal lomi, van le vawlei sertu Pathian, zungzal a hmunmi kan biakmi kan Pathian a si ti kha tuchun caan ah hin i theih hna u sih law tuchun kan biakmi ning te hin bia zungzal ko hna u sih, thangṭhat zungzal ko hna u sih. Hi nak hlei in amah kan thangṭhat khawh i amah lungtong i kan thangṭhat khawh kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. I a palinak ah hika ah kan chim pah lengmang cangmi si. Relnak hleilinak hi vawlei ah hin kannih caah zungzal hmun ding khua a um lo. A ra lai dingmi khua tu kha kan cuan. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min khan kan kaa in kan phuan kha a si i cucu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi kan raithawinak cu a si. Tuchun caan ah nang le kei hi vawlei hi a hmun dingmi vawlei a si lo caah hin nang le kei nih hin a ra lai dingmi khi kan cuan i hi kum thar hi kan cuan i February, March thla, April thla, December tiang kan cuan ṭhan i kan nun chung a ra lai dingmi cuahmah hi a cuanmi kan si. Cu lawng si loin zungzal nunnak kha a cuanmi kan si. Cu zungzal nunnak kan cuanhnak ding ahcun a luancia caan a caan ahcun van ruah ta a hau. Hika hi a hmun lo ti kha kan theih si ahcun nang le kei nih hin ruahchannak kan neih ding kha Pathian nih a kan cawnpiakmi si. Hi a ra lai dingmi caan kan cuanh tikah hin nang le kei nih zeitindah kan cuanh awk a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cu kan cuan i kan phak khawhnak ding ahcun zeidah nang le kei nih kan herh? Tukum ah hin zeidah nang le kei nih hi kan biakmi kan Pathian hi kan ton khawhnak hnga ding le a lung kan ton khawhnak dingah zeidah kan tuah herh? Zumtu kan rian a si. Cu zumtu kan rian cu zeidah a si ti ahcun Bible ca chung hika Johan thawngṭha kan rel tikah Johan thawngṭha chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun hi Farasi a simi Nikodemu le Jesuh Khrih Jesuh Khrih kha Nikodemu pawng i umnak i a rat tikah Nikodemu cu phungbia cawnpiaktu a si tikah Jesuh Khrih va ton ding kha a ṭih ngaingai. Zei ruangah ti ahcun a hawikom le a cawnpiaktu hna nih an ka nihsawh lai ti kha a phang. Phungbia cawnpiaktu a si ve tikah saya pakhat a rat kha a hmuh tikah va ton nih le a duh ṭung. Asinain zan ṭim ah a va ton tikah Jesuh he bia an i ruah tikah cun Jesuh nih zeitindah a ti ti ahcun Jesuh he bia an i ruah an i ruah i a donghnak ah a timi cu nang hi ti le thlarau in hrin ṭhan na si cang maw? A voi hnihnak hrin ṭhan na si cang maw? Tiah a hal tikah Nikodemu nih a timi cu zeidah a si ti ahcun zeitindah atu hi phung le lam cawnpiaktu ka si, upapi ka si cang i ka nupa chungah cun ka va luh ṭhan i zeitindah hrin ṭhan cu ka si khawh ning a si hnga? A si kho lo dakaw. A si khawhnak lam a um lo a ti. Jesuh nih a ti ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun atu ah hin na pawngkam ah hin thli cu a um nain khoika lei in nichuah lei a rat i nitlak lei a hran hi na hngal lo. A si ko nain a um ko lo maw? Kha bantuk te khan hi zungzal nunnak kan cuanhnak dingah kan phak khawhnak dingah hin nang le kei nih zeidah kan herh ti ahcun hi Nikodemu chung i sin i a chimmi a voi hnihnak hrin na si lo si ahcun hi zumtu Pathian lung kan ton khawhnak ding ahcun nang le kei nih hin hi a voi hnihnak hrin te kan hrin lo a si ahcun hi kum thong nih le kum 22 kar kan hlannak dingah Pathian lung kan ton khawhnak dingah cutte cu kan hau taktak mi si. A caan ahcun ziah hme kum 30 kum 40 hme biakinn ka phak cang cu Khrihfa upa zong hme ka si cu mino upa nu upa hme ka si cu zei ah hme tiah kan ti khawh men. Nikodemu zong kha phungbia cawnpiaktu Farasi a si. Asinain a thei bak lo a nunnak ah. Zungzal nunnak a hmuh khawh ve nak hnga ding le cu zungzal nunnak cu a cuanh khawh ve nak dingah a hram thok te kha chim ka duhmi si. Tukum kum 2022 hrimhrim ah hin nang le kei nih cucu kan hrin rih lo a si ahcun Khrih ah hrin kan si rih lo si ahcun nang le kei nih kan cuanhnak ding ah hin Pathian lung kan ton khawhnak ding ah hin hi a voi hnihnak hrin te kan si hmasa lo si ahcun Pathian lungton khawh a si lo. Pathian lungtongtu zumtu kan si khawhnak hnga ding le Pathian lung a tongtu Khrihfabu kan si khawhnak dingah pumpak cio kan nunnak dingah Jesuh Khrih i hrin Thiang Thlarau i hrin kan si lo a si ahcun Pathian lung hi a tong khomi kan si lo. Cucaah cun tuni tu caan ah hin nang le kei hi kum thar chungkar kan hlannak dingah hin ka herh ve maw? Ka herh ve ko kan ti si ahcun nang le kei Pathian lung kan ton khawhnak ding le Pathian ai lawmh khawh ve nak ding le kan pumpak ah Pathian ai lawmh khawh ve nak ding ahcun nang le kei hrin hi a voi hnihnak hrin hi kan hau ti kha van langhter ka duhmi si. Cu nih cun hika vawlei hi a hmun dingmi vawlei a si lo caah a ra lai dingmi khua kha kan cuanh caah hin cu kan cuanhmi kan phak khawhnak ding ahcun hi a voi hnihnak hrin hi kan hrin a hau. Kan inn ve a hau, kan phak ve a hau i kan ton ve a hau ti kha hika ah van langhter ka duhmi si. Hi a panganak ah tunai i kan relmi cun thangṭhatnak cu Jesuh Khrih min in kan kaa in kan phuan kha a si. Cu a voihnihnak hrin kan inn a si ahcun kan co ve a si ahcun kan kaa hrimhrim hin kan hmur kan kaa hrimhrim hin zeidah kan phuan awk a si ti ahcun Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu a si ti hi nang le kei nih kan phuan ding hrimhrim a si. Na phuang kho ve cang maw? Ka phuang kho ve maw? Kan biakmi kan Pathian hi ka pa tiah kan au kho ve maw? Kan phuang kho ve maw? Kan kaa hrimhrim i kan phuan a si ahcun kan biakmi kan Pathian nih hin a thinlung ah lunglawmhnak a um. Tahchunhnak van chim usih law, hika ah fa a nei ciomi kan si. Fa kan nei i kan fale kum khat le cheu hrawng an van si i ka pa ka pa tiah a kan auh lo. Ka nu ti tal a auh lo. Kum hnih hrawng a van si i ka nu ti hmanh a thiam lo. Ka pa ti zong a auh thiam lo a si ahcun nang le kei nih zeitindah kan ruah ve hnga? Hika ram cu ram ṭha a si caah khoika dah kan kalpi lai ti ahcun sibawi te kan chawnh hna lai i ka fa cu te cun a um tiah kan chimh hna lai. Cu ve bantukin nang le kei nih zumtu kum 30 kan si, kum 40 kan si, kum 50 kan si, kum 15 kan si, Khrihfa kan si kan ti ko nain kan hmur kan kaa in ka pa tiah kan kawh khawh ve lo. Jesuh Khrih kha ka bawi tiah kan chim khawh ve lo, kan phuan khawh ve lo a si ahcun ruah ngai awk a um. Pathian lung kan tong hnga maw? Pathian ai lawm hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Kan fale nih holh an van thiam bakin, holh an van i hrawt bakin ka pa, ka pa tiah an van kan auh i ka nu tiah van kan auh i rian i kan rak lawi i ka nu ka pa tiah rak kan don ahcun zeitluk in dah kan thinlung a vai nuam. Cucu kanmah minung hmanh kan i nuamh khi a si. Cu ve bantukin tuni ah nang le kei nih Khrihfa cu kan si, caan saupi kan si. Asinain ka pa ti ah puan hmanh kan phuang bal lo. Pathian fa ka si ti hmanh i kan i theih lo. Pum cu kan i pum peng ko nain cu kan si ahcun hi tukum kum thar hrimhrim ah hin cun nang le kei nih Pathian fa Pathian lung a tongmi kan si khawh nakhnga Pathian lung a tongmi Khrihfabu kan si zumtu kan si khawhnak ding ahcun kan kaa hrimhrim in nang le kei Pathian hi ka khamhtu ka bawi ti hi kan phuan khawh hi cucu Pathian nih a kan duhpiakmi le Pathian lung kan tonnak kha a si ti kha van langhter ka duhmi si. A paruknak ah pakhat le pakhat i bawmh le pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Pathian lungton hi raithawinak a si tiah ti bantukin tuni ah cu thil kan chimmi a cung i kan chimmi vialte kha Pathian lung kan ton khawhnak le pakhat le pakhat kan i bawmh i kan i ṭanpi i ṭhatnak kan tuah kha cucu Pathian lung a tongmi raithawinak a si. Cucaah cun tuni ah nang le kei hika ah a ra lai dingmi ni le thla kum ah hin pakhat le pakhat i daw hna u sih. Khrih ah unau kan si. Kan Khrihfabu ah siseh, pumpak ah siseh, a kan tlungmi kan khual siseh, nang le kei nih daw hna u sih law cuti kan dawt hna i kan nunnak ah Pathian nih thlaw a kan chuahmi hi i za hna u sih law lung i awipi hna u sih law i lunghmuih hna u sih law kan duh lo ti cu si lo nain hakkau duhnak thinlung nei lo tein Pathian nih a kan pekmi thangṭhatnak nun nei hna u sih law cu thangṭhatnak nun kan nei i hmailei kar kan hlannak dingah nang le kei hi kan biakmi kan Pathian hi ai thleng bal lomi Pathian si hi Pathian hi zungzal in thangṭhatmi zungzal i kan biakmi Pathian si sehlaw cu kan biakmi kan Pathian sinah cun nang le kei kan kaa in kan phuan khawh ve i kan kaa in kan khamhtu le bawi a si ti kha nang le kei nih kan phuan khawh i pakhat le pakhat unau bantuk tein ai dawmi kan si si ahcun cucu Pathian lung a tongmi raithawinak zumtu kan si lai i hi kar kan hlannak ah hin a ra lai dingmi ni le thla ah hin Pathian lung a tongmi zumtu kan si lai i Pathian lung a tongmi Khrihfabu kan si si ahcun thluachuahnak kan hmu ko lai ti hi tuchun caan ah kan thawngṭha siseh law kan chim khawhmi kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun tuzan lei amah Pathian kan thangṭhatnak raithawinak kan pekmi tluang tein amah Pathian lila nih lam ṭha kan hruai i Pathian cungah lunglawmhnak bia kan chim. Cunglei in siseh tanglei in siseh caan a kan hman piaktu zumtu u le nau nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. Tuzan zong pumhnak um ṭhan lai, nubu pumhnak a si lai i ka hin worship hruaitu ṭha ṭha, thawngṭha chimtu ṭha ṭha bulletin nan van hmuhmi ka si. Kan za tein tuzan zong ah ton khawh i zuam hna si ti te zong kha nolh ta ṭhan ka van duh. Zarh khat chung Khrihfabu nan ṭuan nan kawl hawlnak, nan khuasak nan tintuknak ah Pathian nih in hruai hna seh. Hmaizarh atu tik bantuk ah hika hmun ah Pathian Pathian thangṭhatnak ah hmunkhat te ah kan i tong ṭhan hna lai. Tuzing ah hong chuak khomi online na kan zohtu zumtu nulepa u le nau vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Khrihfa number 242 kha thlahruaitu nih a kan hruai lai i a donghnak ah Pu Tluang Za Thang thlacamnak in tuzing kan Pathian kan thangṭhatnak cu kan donghter lai. Sualnak lamzul mi vialte hna Bawipa. Thla cam hna usih. Dawtu Pathian Bawipa tuchun kan in thangṭhatnak chungah daihnak le lunglawmhnak lam na kan hruaimi kan hmuh tikah na sinah lunglawmhnak kan chim. Bawipa culawng si loin Bawipa tuchun na thawngṭha kan theihmi Bawipa nangmah lungton ti thawngṭha pakhat le pakhat i dawt i Bawipa chungkhar ah Bawipa dawtnak um sehlaw Khrihfabu ah dawtnak pakhat le pakhat Bawipa na sin i rami dawtnak a dong lomi hi Bawipa a thar in na lung kan in ton khawh nakhnga thluachuahnak rami dihlak thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Atu caan zong Bawipa kan caan kan donghter cang lai. Hmailei hmaizarh caan zong Bawipa hi bantukin Bawipa lam kan hruai ṭhan law Bawipa na kut cak le Bawipa na dawtnak na vel in Bawipa kan umpi law hika na biakbuk zong Bawipa minung tampi nangmah thangṭhat kho ding in kan rat khawhnak na Thiang Thlarau lam kan hruai ṭhan ko. Atu kan tlun lai, kan caan kan donghter lai i kan tlunnak lamthluan zong Bawipa lam a nal sinaw a tla kan rat lio i kan rat la, kan rat lei i Bawipa tluang tein na kan hruai bantukin kan tlunnak lei kan lam zong nang nih kan zohpiak ṭhan in na kut cak in kan umnak kip kan phak khawh nakhnga na Thiang Thlarau lam kan hruai ṭhan ko. Kan nunnak kan sining zeizong vialte na kut thiang ah kan in pek. A kan khamhtu Khrih Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian.